Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanriu e. Asei Pukphabu zaeng 24, tingku nei Saturday local daily newspaper ganvsak tuang kapi samei cham meic guayna khang pai ndauhloumei cham tan patna bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mails khatni The People Chronicles khou kumna hylou e. Kuki-Zo twmei term hei press statement khatni social media khou tiipat bammei ta Paite khatni Hmarmei Manipur MLA kathumh rui objection sw kan the. Kuki-Zo twmei term hei tribe kaguay ta kazauhlou mak ge, kumna kaniw tuang bailat latmei identities ta chakhwang swlou mak ge twna sa kan the. Kuki-Zo insurgent groups nunc le Government of India kakhou hei suspension of operations sw naimei lam ta ground rules hei review swna bam the. Meeting tei Pukphabu zaeng 19 nungc rui kahow kanmei khou round kathumh meeting tei Kuki-Zo insurgent tuang meic khin ganv thumh le Union Ministry of Home Affairs, Ministry and Intelligence Bureau officials tuang advisor North East A K Mishra kakhou tatkei kan tuang e. India rui doula nei hei National Space Day hei Touching Life While Touching the Moon, India Space Saga twmei latdyn bangc khou observe sw kan the. Tamenglong headquarter khou kathan swmei Pathfinder Career Counselling Centre hei JEF Campus, Church Road khou asei Pukphabu zaeng 24 khou langpat puni the. Mi centre hei train swmei lu 5 kamei rui lingpat tuang e. Katuak katitna bammei Manipur State tuang situation hei guangzauh khang Chief of the Army Staff, COAS General Upendra Dwivedi rui state khou asei rui tingmik kaneimei chaengkam swna visit guang puni e. Jiribam Imphal Railway Line khou pum kauh liangmei World Tallest Pier Railway Bridge Khumji le Karuangmuan kakhou taanc bammei hei luai zai puni the twna Railway Board official nunc le twna Chief Minister N Biren Singh katuang Secretariat khou pary ra kariu kanmei ganv khou sa ndauh kan the. Railway Board official theilayna mi tuang pum hei October 2024 khou luainam khang sw bam the twna sa kan e. Deputy Commissioner Noney Dr. Sarat Chandra Aroju, Taubam Village Authority khatni NHIDCL official le twna joint meeting bam kanmei tang indefinite economic blockade tatkei khang swloumei tei nthak dat khang nunamei nai dat kan the. Gamgi phey Sadar Hills, Kangpokpi District khou Kuki-Zomei mansei kangdai rui Union Territory, UT demand swmei mbu kumei swna protest rally tatkei kan the. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma rui Assam tuang district padeih khou Manipuri ti hei associate official language sw khang sa ndauh kanmei khou Manipur Chief Minister N Biren Singh thuanckumei khatni neihlamei ndauh kan the. Assam Nagaon District Ding area khou nchamna tingkum 14 namei tuition centre khou rui kakai han guang dat khang tat bammei ta gang rape swlou kan tuang e. Prime Minister Narendra Modi rui suri rui kungmei ariu bammei Ukraine khou gut tangna Ukrainian President Volodymyr Zelensky le chuzaenghmei phungc guang dat nuhmei lam khou kaphen kariu kan the twna cham tei rui sa kan e. The People's Chronicle khou kumna hylou bam e. General Upendra Dwivedi, Chief of Army Staff, Manipur khou dalanei kachak nungc tingmik kanei khang patang bam the. Heikumna Chief Minister N Biren Singh le Manipur tuang security lam khou pary ra kan the. Mapithel Dam kasemh khou ruina kabiu kanmei kaikhunc nunc hei ryanra sina bam gei the. Kummei zaeng rui Mapithel Dam Affected Headman Chief Elder Organisation, MDAHCEO rui mi tuang dam tuang project hei laganv khang withdraw sw khang sa kan the. Tata Group tuang Air India hei qualify sw makmei pilots, crew members nunc pang ta sinsw pui zaeng rui dikha 90 lakhs tuang fine kha pan the. Kursk region khou Ukraine ruina Russia ta attack sw khang sw bam e twna Russia tuang President Vladimir Putin rui sa pat kan e. Sports tuang lam ni meic guayna thei chamlou kho. Ataw taw tatkeina bammei Durand Cup khou hei Mohun Bagan le Punjab FC talih khou Mohun Bagan rui penalty khou ngamna semi finals ku kan the. Luan 32 tangmei All Manipur Shooting Competition khou Langol Hector rui point 544 lana zaeng 7 tangmei khou gold medal laa kan the. State Level Jawaharlal Nehru Hockey Tournament 2024 Lalpati Government High School Jiribam khatni Iramdam Maheikol Langmeidong Kakching rui titles azuh laa gei kan the. Khamhmei khou meic guayna tingnei lam thei chamlou kho. Indian Meteorological Department, IMD rui Manipur State kazauhna baihmei state chanei khou tingriu ranv nuh e twna orange alert tii kan the. Orange alert tii pat kanmei state nunc kiu thu Uttarakhand, Manipur, Mizoram, Goa, Odisha, Nagaland, Konkan khatni Tripura. Asei Pukphabu zaeng chuihna padeih tingku nei Saturday tuang changmei 29 to 21 degree Celsius, neihmik louthuan khwang 4 minute 54 khou rui tingzin khwang 5 minute 43 pou nai puni, gaanv khou muang le tingrey nai puni, zingbangc nian khou tingprey nai dat puni. Asei khang swna tho kapi swmei cham khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau.